Kako se rej, prijatelji, ja sam Marko, Darijan nije tuka. Momentalno Darijan nije tuka, otide ne na učilište, ja bih reki. Krste, ja sam brake, tako da najte što mi zborovam. I da ga lupite, svi se to dugme u lajkot i subscribe koji ne ga lupne. Nike ga lupame, šalim se. Koji ne ga lupne, uđe, ako sakate da vi pokažem greškite, ja si Darijanke pravim svega za neko vreme pesma. Ova subota ili nedelja ke pravim pesma, tako da čuvajte se, kje pravime pjesma. I može sve kje počneme, ama da pišuvame, ama do sobota i nedelja kje se potrudime da je gotova. Pjesmata nema da bine distrek, onakva pjesma kje bine smislene se dalje. I da uđe da vi kažem Simon, ne pravaše distrek i pusto, on se pravi kao Srbija, isto od Kumanova kako nas. I kaj mi je svega kućat? Kaj mi je kućat, koji mi udira, koji mi je igra? Ne mi je ovako na mene, eme mi je kućat. Tu kaj imam da vi pokažem nešto. Mnogo mi je cringe kućeta, tako da ne morate da joj gledate. Što je ovo? Odi me gore. Tamo imam i portal. Dosta mi pišuvate, uđe. Či da go izgasam internet, da ne mi pišuvate. Aj, uđe, kog. Kvisijeme kog stignam do gore. Uđe, momentalno se me gori, pada me i skršim me glav. Evo koliko je limog, tuka imam. Prošće, mislim da je kad tuka veš. Ne veš je tuka. Če to se ga da ga najdem? Evo ga. Što tuka. Ideš pravo. Ne vidim ništa. Koga je izgleda? Ne znam, samo odište tuka. Jooo, ni. Te tuka imaš. Da se. Samo možeš da poleti. Tuka mi je bomba, ne gledajte tuka. Tuka je bomba, ne padnata od nebo. Čekavam v marketot. Tuka beše marketot, tako li? Da. Eto ti marketot. Eto tuka kje go pravam. Ovdje je marketot. Zašto kje pravam? Ovo kje mi bine samo što jedna kuća, što kje dojad, kao, u severot možat mnogo. Ovdje je ko moje prikraj kućata. Mi trebaš kao 2-3 minuta da je završam, možete 5 minuti. Nije da go znači mi ovoma. Pišite vam komentarite koji igra, sakate da igrame. I kje igrame, ja si Darijan ili jas. Ili Darijan. Niko, ne može me da... Ne može me da... Nije saka me sve... Что? Что? Ха! Ха!
papir. Uje, gotova kućičkata. Цела ноќ ја работам, така да ќе оставиме вака. Кучичката ние да одиме право. Да се вратиме кај нас. Превозот го чекаме да ни дојде. Ајде, кога ќе дојдеш, бликај. Ајде. Вози напред. Упс. Ова му треба да оди. Тука сме. Го тргнахме, не знам зашто. Етако. Сега да ми го покажем. Ова мој брат не го користи негов телефон толку. Така да ова е фактично како моја куќа. Тука е неговот брат. Не бе средил толку. Уѓи, извините, стоа! Ева го, ова е тука негов дел. Само да ви кажам, тука он може да му намести вака да го искрши ова. Или не, погрешено. Сеќе ви покажу нешто. Му наместив да го искрши. И може фактички да оде, да отиде долу. Вау. Пак пада и те тука има во част TNT и тоа е. Ти сега се качи долу. И да, тоа е много добро. Јас како што мисла. Го палам тука и сега одиме до те тука. Луѓе, колку од вас ја знаат Minecraft игра, нека ставате лайк. Знам дека ја знаеш Minecraft игра, ако не ја знаеш, сигурно ја знаеш. Го ставаме те тука и ете не се приметува, сега сте спремни и да видите мојата соба, ја спадна и еве ја, тука имам две кучи, нешто слики, тука имам кревет, слики и еве ми е тераста. Одиме те тука и искочуваме на терасата и да затвориме вратата. Сега ќе искршим уште еден дел. Ате, да искршиме вратата. Сега. Да ги ставиме вратата и завршуваме со видеото. И обавезно ставите лайк. И сапс. Крај. Идеме пап. Ете го. Сега можеме оте тука. Одно имаме база на луѓе. Не може го прилипам. Дука можеме све ви покажав. Така да. Ставите лайк и тоа е тоа од ова видео. И чек да ви го покажав само порталот. Луѓе, тоа е тоа од ова видео. Надам се дека ви се свиѓа. Ако ви се свиѓа, удрите лайк и субскрајбнете на каналот.
Počeo da pojam. Dok čekam, tu ga goni sve i sve što. I se vraćam vatre. I to je to do videa. Ako mi se svidio ovo video, naravno, ne zaboravite da... Ostavite like, subscribe i neki se vidime u naredno to video. Ćao, ćao, skrat!